Ni ukumenya mantu mamaingi megienie na urimi na urithi bwa sungura kana kayugu. Incemanitie na eri munene kuma Nturi ya Maruri wendini ya Kibirichia uria arithitie sungura. Ntune ya marietwa mbitawa Eri Munene, lakini ki mantune ya sungura bambita Professor Eri Munene. Nontu bwa kwenda sungura and yani ku research more about it. Kinya aja gwitawa Professor Eri Munene Rabbit Empire. Uni ndi murimi, na ti murimi akimbita ngugi na the Kenya Airlift Program, lakini iji part time ngugi na i passion more, tuga kumba kuga i passion nontu ndendere sungura ndi mwana, lakini ndakinya nandi ndaerevuka, ndeerewa sungura ina benefit iriku, na thoko eyo, irio nandi ndambiririe kurithia sungura ki, yani ki, like, tuge ki gichungu. Na giuta tena bura antu babaingi baiya ati sungura iriawa nyama aki. Munene aruga sungura irithagua nontu bwa itumi mwanya mwanya biria ukwona ntharu na maumago meyo kengo bitumika ta mborea kurima irio nabio. Kuriwa nyama, nayo waya igatumika kuthondeka into bibingi biekuru ta iratu kana mbagi na mauguni mangi kathumba. Arithi barithagia kuringana na purpose yewe. Kwina uria ukwenda kurithia nontu bwa nyama, kwina uria ukwenda kurithia nontu bwa gwe. Gwe ria sungura ni itumairwa kinya kuthithia tu handbag twekuru, turatu twekuru, yani kena gwe iu ya sungura. Kwina uria utumaira sungura i pet, na sungura cia pet irio. Nandi inya kurithia inya sungura kuringana na breed eyo, ni ikuringana na purpose ya iria ukwenda. Kwina baria barithia sungura nontu bwa maumago na ntharu cia sungura, kenda nontu bwa urimi. Kwou uni aja ndithagia sungura nontu bwa purpose ithatu. Wa mbere, ikurithia sungura nontu bwa nyama. Ejiri, ndithia sungura no kenda twona nini, maumago na ntharu ciayo. Na ya ithatu, ndithagia sungura nontu bwa ku-breed. Kwina uria uthithagia sungura, ntabwira purpose ingi ukari ku-breeders. Kwina uria urithia sungura kenda enderia bangi barithiria. Nandi impendagia nyani cia breeders na cia nyama na kwonja maumago na ntharu cia sungura. Nakio gitumi kia munene kwambiria urimi bubu ni amwe na Ndambiririe, ndie kwa sungura, ndambiririe 2020, igita riria corona, ndari university student o Maseno University. Riu igita riu ria corona, ndona i opportunity imwe, nontu ndenda business yakwa, ndari na idea, lakini ntari na opportunity ya kwambiria. Ntari na mbeca na ntari na time. Kwou, thaa iu ndona i opportunity, ndi na time, lakini nti na mbeca. Ndauma ndeta flower farm imwe itherwa i Kangaita, na aria mucaita ngugi, ndaitagwa ngugi ii cia kawaida, kunja marinya, kunja mitaro. Within 2 months, ndathirwa ndi usave around 40K. Na ta bura munene akwibita professor urimi bwa sungura ariuga nethomithitie mantu maingi mono kuumania na urithi bubu. Actually, ndithitie research. Inya iuku iria ingwita ria sungura. From kira kionthe ukwenda kumenya ki sungura, ndisearchite, na ndeja nkathithia experiment. Kwethirwa eji nderu i kienyeji, na eji ti kienyeji, kai hybrid, nkeja na kienyeji, na no nkoni inya kienyeji mikite ai sample, namba 3 au i kienyeji. Ya guku, yani, nkona inya menya irwa kienyeji, no umirithie for a long time, like 7 months. Na ikirija irio at a high rate, na itiku gain weight. Lakini iji ingi, no umirumi inya mutu tumirumagia 100 grams, na iria ukamirumia 100 grams within that period, ithirwe ikuria na ikathiria, na ikenda jungi. Lakini iria nirija 100 grams, na igakara mbere inya ithiria mutu juu. Nandi, we inthithitie mbuga, inthithitie experiment. Kiria kionthe nthithagia na experiment. Iri mwanya wa sungura ya gichunku na ya kienyeji ni iriku? Mwanya jwa hybrid kwanza murire juu nkugira, murire kwanza, nini, kienyeji irija mono. No wimikire mutu inya gram 100, within 1 hour ni ithiririe nayo ugutegera. Lakini hybrid ni gitaburia, ni 100 grams nkamirumia, ni ithirie some, like a day. Iri muruma pole, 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 pole. And then another thing, uria kuria hybrid, ere kidogo, nou mwiri jwajo kunene haraka. Lakini ire ingi iti kunene haraka. Menya ira ta iu nandi nkwendetie cionthe, narua, ciukari sungura cia 3 to 5 months. Na uti sungura ikuthinjawa ina nthi ya 3 kgs. Lakini kienyeji, sungura iu iri au, ina 1 year na 5 months. Na ukamithima inya thaa ii, itikugwinyi ijiri. Ukoona? Lakini miikite au, nka cross breed na hybrid, nkona ikampa product iriku, nkajukia kwethira i hybrid, nkona uu, uu. Giki gichunchi kia mbere kia guchunkuna urithi bwa sungura. Muthenya wa ruu tukagwatanira kenda kumenya uguni buria bumanagia na urithi bubu na buria muntu omba gwitonyithia kiri urimi bubu. Ni ukambitaga ki Mutegi.